Koilamati Dungdungja picnic spot along Matijong ni Pine Kora Narke Parni Nilip Press Club Ingdeng Hini amahang kethek arni katalon. Nilip Press Club lake Nilip arlo perang ke astai ke claim matum an isi kaching rumadim. Labang so Press Club ke damtang suri Hini ra ingkoi aningkan Matijong ni Pine Kora Narke Parni si amahang pathek ponlo. Lasi pini mate pining kanan ke ningkan Hini ke choklo. Matijong ni Pine Kora Narke Parni ningkan Hini kecok katalon Koilamati Dungdungja picnic spot along si paman pon. Labang so katalon along alhiaman pen Deopani College Principal Boson Rongpar cetong dul. Suri Hini ra ingkora Hini Nilip Press Club Ingdeng Hini amahang kethek arni katalon Koilamati Dungdungja hiju yaklam Allah pini nilitum labangso Nilip Press Club Ingdeng Hini amahang kethek arni nilitum mesen me atpen kedam tang nilitum ingkan Hini nilitum ke claim kedam lapen nilitum Nilip han ko ansi represent nangjima nilitum electronic media lapen printing media law anstame nilitum Nilip Press Club hoi pen selang pet pen nilitum isi unity pen nilitum tek an pen nilip parman nilitum arjat lasi pini nilitum labangso Ingdeng Hini Nilip Press Club amahang tek arni long puthot nilitum Ingdeng en pontulo non kewang jilang sitame nilitum nilip parman lan su se sorkar pen dikhei koi ke karbiang long autonomous council pen kedeng pon labangso development an sitame nilitum tek an pen nilip parman ko an si nilitum phanang singson ma laso puthak ko an si nilitum nilip MSc contingency long ko an si phil long kam claim ma lahang ding sitame nilitum an karbiang long arat west karbiang long arat lapen pir thedang ahong jai long sitame nilitum ipeklang ponji lapen claim ponji panitum bol la sondak taxi Nilip along organization social organization political organization la sondak taxi student organization alang nitum ke claim ke dam akeng kot kupi ko son man nilitum an pen tek an pen Nilip along Nilip aparman nilitum Nilip Press Club poi pen arjat tipsi nilitum non tibang la an same ke mesenji phan lan su se Nilip MSc contingency angkang ansu se KPM ponji phan nilitum electronic media lapen ke print media ahong jai pen nilitum tek an claim pon fokusi pi nilitum Nilip Press Club hoi pen nilitum isi Ingdeng en pon lo ini ledak nang pe manchat kali nilitum isi labang so hong jai pen nilitum labang so Dungdungja long sitame mesena din lapen ke chu ke do langiching lu lapen ladak alon bolon sitame do lasi ning hang hang tum sitame nilitum labangso ahong jai pen nilitum promote pon loje ladak sitame nangitu bang iktame lapen nangju iktame lapen ladak nilitum NPC pen sitame NPC ahong jai pen ke bang janing hang tum an phan sitame nilitum NPC hoi pen ke kadu sitame welcome lo lapen nangchodeng lo